Jolu dan Kobu, kisah kerbau dan jalak yang saling membantu. Bagus ya. Nah, lihat. Lihat. Kobi. Jadi kerbau ini namanya Kobi. Ini namanya jalak. Burung jalak namanya jalo. Kobi kerbau sedang berendam di kubangan. Mana kubangan di sini? Ini kubangan itu lumpur. Kubangan itu lumpur. Sedang berendam di kubangan. Tubuh yang letih setelah bekerja. Kira-kira kerbau itu bekerjanya di mana biasanya? Lumpur. Sawah. Nah, pintar, di sawah bantu petani. Nah, lalu kini menjadi lebih ringan dan segar. Ya kan terlihat gembira. Coba lihat ini kenapa ini? Kalau orang tuh bergembira tuh dia senyum apa tidak? Nah, ini di sawah. Ini sawah kan? Ini apa? Ini pohon. Ini dulunya mana dulu? Ayo Anggi. Nanti ini loh kita ada undian tanya jawab kuis, nanti ada hadiah. Lalu tiba-tiba Kobi. Ini Jolo, ini Kobi. Terus Jolo bilang, Kobi terdengar. Ada harimau. Tanda Jolo jalak. Ini Jolo jalak. Ini siapa? Namanya siapa tadi? Lalu Kobi ini ketakutan lalu dia lari tunggang langgang. Pernah lihat orang lari tunggang langgang? Pernah di mana? Lalu Kobi, jangan pergi. Aku hanya bercanda, teriak Jolu. Ternyata Jolu ini nakal karena dia bercanda. Siapa di sini yang pernah nakal kayak Jolu? Raka pasti. Hah? Ragil juga pasti. Lalu Kobi ini tidak menghiraukan. Kobi pura-pura tidak dengar. Dia terus saja berlari ledek. Lalu, ini kan masih di sawah. Nah, Kobi, ini kenapa nih? Kobi menabrak pohon yang melintas di jalan. Mana pohon yang ditabrak Kobi? Karena dia lari, dia tunggang langang, dia tidak lihat jalan. Dia tabrak pohon. Tumbang langkah tuh apa? Nengok ke belakang. Tunggang langang tuh begini, lari cepet-cepet. Marah. Belum selesai. Zigzag. Lalu tadi aku hanya bercanda dan tidak menyangka akan begini jadinya. Kata siapa namanya yang jalak tadi? Jolu. Maafkan aku Kobi. Lalu si Jolu bilang begini. Burung Jolu bilang begini. Ini burung Jolu. Maafkan aku Kobi. Sesal. Jolu tanpa berani menatap sahabatnya. Soalnya Aku Jolu. Kalau ada harimau bisa terbang. ya. Orang tuh mau jadi Jolu aja. Lalu teman-teman Anggi lihat. Ini bagaimana ini? Coba lihat kalau dari gambar ini. Marah. Marah ya. Kenapa dia marah? Gara-gara dibawa. Gara-gara di Angin. bercandamu tidak lucu, kata si Jolu. Komentar Kobi setelah berdiri dengan sempurna. Kobi terlihat marah sekali. Mukanya pun memerah. Siapa di sini yang pernah marah? Marah sampai muka merah. Enggak pernah. Raka sering ya? Marah sama siapa? Sama ini. Kamu pernah marah nggak? Kamu pernah marah siapa? Kalian penindasan. Kenapa marah adek? Lalu teman-teman, Jolu ini menaruhkan diri untuk ngobatin lukanya Kobi. Tapi coba lihat, tapi apa? Kobi langsung menolak. Ia pun pergi dengan terpincang-pincang. Dia jangan pincang-pincang. Ini ada daunnya. Hah? Karena kakinya kan luka kan. Terus mau dibantuin sama Jolu, tapi dia nggak mau. Lalu Mbak Bella, ini rumahnya. panggil ibu.
Tapi si kebo ini nggak mau. Aku jalanin dia jalan pincang-pincang ke rumahnya toh. Halo teman-teman, ini banyak dulu berkali lalu jolonya kamu kopi sini. Jolo berkali-kali memanggil Kopi untuk meminta maaf. Kopi tidak merasa enak juga. Dia sudah terlanjur marah kan? Malas baginya kalau harus memaafkan Jolo. Jadi Kopi ini tidak mau memaafkan Jolo. Dia pergi ke marah-marah. Seperti yang tidak mau memaafkan seandainya Ini kata Ragil ambil pas besok. oh ya sampai besok. Tapi sekarang teman. Tapi kan sekarang sudah teman kan? Teman kan kita Orang-orangan sawah ini. Katanya Lalu semenjak itu Kopi tidak terluka lagi di dunia. Dulu semakin Kopi tidak muncul lagi di sawah. Terus kan biasanya kan Kopi bisa rendam di kubang kan, rendam di gitu. habis itu ntar tidur dengan burung lain. Seminggu tuh berapa hari? Ini seminggu tuh 7 hari. Sama burung. Kebiasaan Jolo itu memasuki tubuh Kopi. Jolo ini punya patok untuk makan kuku yang ada di tubuh Aku sedih sekali. Biasanya Jolo ini cari makan bersama Kopi di sawah. Sekarang Jolo sendiri. Itu terbang. Ini Jolo biasanya kan dia terbang. Lihat ini Jolo sendiri sama bebek nih, sama tikus. Ini apa sih? Ini kayak kelinci. Itu orang. Teman-temannya Jolo ini siapa saja temannya Jolo? Bebek, tikus, Cacing. nah tuh kan tikus kamu. Habis itu orang-orang. Iya, ini patung-patungannya ada di sawah ya. Aku pernah. Oh ya? Banyak. Semuanya apa? Kopi ketemu dengan monyet. Nah, coba. Bagaimana dengan Kopi sendiri? Semenjak itu dia malas ke sawah. Sekarang Kopi itu malas ke sawah karena gak ada Jolo. Kopi ke sawah, Kopi tidak mau bertemu Jolo. Dia pun berteman dengan monyet di pinggir.
kan ini ada pohon apa ini? Pisang. Kopi ini semakin banyak. Lihat saya di tubuhnya kopi ini banyak itu. Lalu di sini biasanya dimakan sama jolo. Jadi jolo itu makanannya kutunya kopi. Kutunya orang, hanya kutunya kopi saja. Kalau kutunya orang Itu makan orang kan? Lalu teman-teman, karena dia sudah tidak jarang ke sawah, dia sudah tidak cari serangga, lalu di tubuhnya ini banyak kutu yang nggak dimakan dulu. Nah, lalu hobinya marah. Aku susah, sekarang tubuhku gatel, lapar, udah nggak ke sawah, udah nggak rendaman di lumpur. Lalu si Kobi ini marah, gelisah. Wajahnya lihat, matanya besar, mulutnya besar sekali. Terus Kobi bilang begini, mana kutu-kutu yang ada di tubuhku? Pergi dari tubuhku. Pergi kan di kutu yang tubuh ini kan banyak kutu kan? Lalu Kobi bilang, pergi kalian dari tubuhku. Bukannya pergi, malah kutunya kerumun di tubuhnya begini. Lalu aku panggil temanku si Jolo biar kalian tahu rasa. Gimana? Anak Kobi. Tapi dia malah terus Kobi bilang gini. Tapi kalau aku panggil Jolo, kan Jolo bukan temanku, udah ketolak Jolo. Terus Kobi udah keesokan harinya Kobi ini pergi ke sawah. Terus kutu-kutu di tubuhnya semakin banyak. Terus Kobi itu gatal-gatal, tapi gak bisa garuk kan? Kakinya Kobi kan di tanah, bukan di sini loh. Di kakinya kecil, kakinya kecil terus gak bisa garuk, jadi cuma begini-begini saja. Lalu Kobi ingin bertemu dengan meminta maaf sama Jolo. Nah, coba lihat gambar ini, ngapain coba? Ini coba. makan kutu. Ini Jolo makan kutu yang ada di Kobi. Belum sampai di pinggir sawah, Kobi melihat Jolo terbang mendekati. Terus Jolo kaget, ada Kobi di sawah. Lalu tanpa disuruh sama Kobi, si Jolo tanpa disuruhnya si Jolo sudah patuk kutu yang ada di tubuhnya Kobi. Lihat kan? Lihat ini, lihat. Lalu beberapa lama kemudian kutu yang ada di tubuhnya Kobi udah habis karena dimakan sama Jolo. Jadi sekarang dia keduanya pun saling memaafkan dan berjanji. Ini rumahnya Sekarang mereka sudah ketemu. Terus keduanya saling memaafkan dan berjanji tidak akan lagi melakukan perbuatan merugikan salah satu dari mereka. Ini tanda tawa itu kembali terdengar. Jadi mereka kembali rumah ke rukun. Mereka rukun lagi, tidak lagi bertengkar, tidak lagi ngambaan. Teman-teman, ada saudaranya. teman-teman, lihat. Tahu Pak teman-teman? Kalian pernah melihat seekor burung yang ada di tubuh kerbau? Pernah tidak? Aku juga pernah di sini jarang lihat kerbau ya. Aku di Jakarta. Nah, sembari mematok-matok punggung Ragal kerbau. banyak Nah, rambutnya banyak ada. jadi mereka itu makanannya mereka adalah kutu yang ada di tubuh kerbau. Jadi